Hello, ripengrang. Dakgimin da·alde 2nd October. Da·alde chingni songode ga·sunakenga. Me·chik rara. Normal sa·rongrang, normal dal·giparang, arode me·chikma dimberang, me·chikmarang tip-top ong·agen. Football kal·akenga, an·tangtangna group tariemna, team tariemna mo. An·chengna gita. Da·alde na·song maiko meke agangen. Man·a ode video-ko niangbo mo, anga man·a dipet video-ko angna joton ka·gen kal·arangko. Maibasa, aditsa rim·eming kal·e donakenga. Ataniko mo. Io, nogiparang kani sakatenga. Aibo saksa donga aro, asingtimenga. Aibo aro. Bisongde jersey ganasa jok an·tangnade. Angnade ra·bakuja. Sorpe dongjakan ma·chingna. An·tangni gonai. Ari anong aijok. Cholakon change ka·na nangainok. Yes, ong·katangenga chingade mo jame, o ame. Hai, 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 hai. Ready ong·e ong·katangengjok, so man·gen trophy-kora. Che ong·katenga, ong·je, che normal sa·rongrang man·genma, normal me·chikma, mix-rang man·genma, are me·chikma damberang man·genma, ma, jo, ka·ma gittimni man·genma, jamara ma·sianok. Wow, ready ong·tokenga hala bisongde. Woo! Wow, number 6-ko angna. Wow, nice. Mojaba, suka pama, mijarangni, maiba, kal·ero, bye bye. Ai, final jokkonba. Tip top. Susang second. Ai, ai, ai. Bek tip top ong·esa namai jok. Ya, chinga sakgni. Chinga sakgni. Sorry. Tip top ong·esa namai jok. Jadi bok sni cha·pang mo. Aro ago gini chipa. Goal! Ayo. Wai, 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 wai. Golgni! Shamina, mina, eh, eh. Maiki feel ka·a na·ara, final doaniko nirang buna nangaro. Namen na. Aro, keeper nangan dakple kusi ong·chaka. Ba keeper ara. Keeper-an bachi roram skakon ayo keeper suk jeng apa da nang achimi chajana. Maiko. Maiko. Iarang winner-rang ko sa·cha matchokmo. Ua maiba me·chikmarangko nomil sa·rongrang. Wow, chikan donga. Tip top keeper-rang danang mo. An·chingni da·ode best player-rang dongjamo. Best goalkeeper-rang donga iarang. Keeper-rang. Usini ba tip top rasa. Jenten dakaba goal sachi. Da·alde angni jakomang balsani jako raramang ne? Ayo, balsaba tingnapi tingnapi on·sangai jakona mo, on·same robol tingna jakkalong ong·ode, yang ai jako mo. Bang·kale niangen mo da·alde go. Go chet go skul na de bo mo. Ang a·chel ni chingme bang na. Ayo. Wai. Me·asarang kal·enga da·ode. Red-rang goal gni chipaha mo. Hoi nora. Aha, yellow-rang ma ra·ba bura. Red-rang goal gni chipjok, yellow-rangko ka·ma gittimrangko. Wow, hi. Hi, Sunday. Hi, Sunday, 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 Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, shoot! Dakpile chide da·alde winner ong·aniko, dol gniko, team ge·gniko. Goal, dol sako da·ching goal gni chipakan mo? Dol sako goal gni, dol sako goal gni. Dol sako goal sa. Goal sa. Maike feel ka·a na·songrang trumbo? Sengenga da·ode chinga name man·chan da·o chinga trophy ra·na sengia, medal ra·na sengia. Nikatna sikenga. Ai, ua chingni supporter-rangko na·song niatna man·gen. Chini watgen, watan bakaengasa, iarangde ong·aia. Hi, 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 hi. Hello, guys. Niagat pura. Na·sora maike feel ka·aia goalkeeper-rang atin. Goalkeeper, I love you. Na, ngenok to ba maiba, mai chimpo chakpara chi kal·o. Ambona kal·taigen chi bina dakpile support ka·a. Au. Kusi da·alde trophy ra·chakna man·gen.